Minu arvates on siin küsimus selles, et tuleb paralleelselt samaaegselt arendada õli tootmist ja elektrienergia tootmist ühes ja samas kompleksis. Milles on küsimus? Kui me võtame energiasisalduse põlevkivis, siis umbes 55%, ligikaudu pool, on meil võimalik see konverteerida õlisse. Umbes 20% tekib kõrge kütteväärtusega gaasi ja ülejäänud 25%, see on siis poolkoksi energia. Tähendab, põlevkivienergia jaguneb pooleks. Poolest saame õli, aga mida ülejäänuga teha, ülejäänu tulekski minu arvates konverteerida elektriks. Seda muidugi praegalt tehakse, kuid osaliselt ja ma ütleksin ka hajutatult. Kuid tehniliselt on see täiesti võimalik, kui seda läbimõeldult teha, et me saame kõik protsessid viia ühte agregaati. Ma pean siin muidugi silmas põlevkivi utmist tahkesoojustkandja meetodil. See meetod on üsna hästi välja arendatud ja ta toimub pöörlevas trumlis ühelt poolt ja teiselt poolt on väga efektiivne põlevkivi põletamine keevkihis. Nii et meil on kaks eri poolt olemas, õli tootmine ja auru saamine põlevkivi keevkihis põletamise tehnoloogia kaudu ning selle auru kasutamine elektrienergia genereerimiseks. Need tuleks kõik kokku viia ühte agregaati, ühte seadmesse. Selleks ma näen nimelt perspektiivi. Püha Graal, see on hea termin. Püha Graal on teatavasti imet tegev karikas, mida on ammu otsitud ja mida pole seni leitud. Põlevkiviga on täpselt samamoodi. Põlevkivist saab teha õli, aga seni on õli tehtud suuretükilisest materjalist. See on iigla vana tehnoloogia, vana ja väsinud. Ta on lihtne, aga ta enam ei õigusta, sest meil ei jätku jämeda tükilist kivi. Meil on vaja leida, välja töötada, saada, arendada selline õli tootmise tehnoloogia, mis kasutaks ära kogu põlevkivi ilma rikastamata, peenelt, nii nagu ta kaevandusest kätte saadakse. Selleks on olemas palju tehnoloogiaid ja see ongi see Püha Graal, mida teadlased, insenerid, praktikud on otsinud. Tahkesoojuskandjaga generaator, see on see, mida ühed nimetavad kaloteriks, teised petroteriks, kolmandad enefitiks. Põhimõte on üks ja sama, tehnoloogia on erinev, aga põhimõte on sama. Me peame saama kätte peenikesest põlevkivist õli selleks, et teha tooteid. Aga tooteid, mida õlist teha, meil on. Näete. Kui õnnestub kätte saada, leida, tööle panna see Püha Graal ehk õligeneraator, mis töötleb peenikest kivi, siis jätkub meil kivi nii töötlemiseks kui ka produkte müügiks. Põlevkivitööstus minu hinnangul jälle Eestis peaks püüdlema kindlasti kvaliteetsete mootorikütuste tootmisele. Ja see idee kindlasti ei ole maha maetud ja see idee kindlasti on õige Eesti jaoks. Eesti jaoks peaks olema eesmärk siis Eesti tarbimisele vastava koguse kvaliteetsete mootorikütuste tootmine, sellega kaasnev kemikaalide tootmine ja selle tootmise käigus tekkiva gaasi kasutamine siis kütte ja soojuse elektrienergia tootmiseks. Sealjuures lisaks sellele peaks leidma maksimaalset kasutust kaasarvatud seadusandja toel põlevkivi kaevandamise praeguste jäätmete, mida mina küll ei kutsuks jäätmete, vaid kõrvalproduktideks, ehk siis aheraine kasutamine ehitusmaterjalide tootmises ja teedeehituses ning põlevkivi töötlemise jääkproduktide, pean silmas poolkoksi ja tuhka, kasutamine siis suuremahuliselt tsemenditööstuses.
Aga et mahtudega minna nüüd mõtlematult üles ja orienteerida neid oluliselt suurematele tootmistele, kui Eesti tarbimine on väikse riigi jaoks võib-olla koormav. Aga see on minu isiklik hinnang, et võib-olla koormav. Maailma mastaabis põlevkiviõli tootmine lähitulevikus ja minu hinnangul ja minu teadmiste kohaselt kunagi ei saavuta niisugust mastaapi, mis omaks vähegi märkimisväärset tähendust. See võib olla küll vastuolus paljude teiste inimeste arvamusega, kuid põlevkiviõli on siiski nišibusiness ja ta ei hakka mitte kunagi mõjutama suures plaanis ei kütuseturgu, ei siis tarbimist ega mingite riikide energeetilist sõltumatus. Lokaalselt ja piirkonniti on ta kindlasti oluline, seal kus ressurss on ja midagi muud ei ole, annab ta kindlasti majanduslikus mõttes oma olulist tähtsust, nagu Eesti jaoks, Eestil midagi muud ei ole. Aga globaalses mõttes mingit põlevkivi läbimurret või maailmavallutust ma ei näe lähitulevikus. Ja pikemas perspektiivis, kes teab, pikemas perspektiivis ootavad meid ehk hoopis teistmoodi energiaallikad. Suures piires on niimoodi, et lihtsamad energiaallikad, mida on võimalik kasutada ja vähema keskkonnakoormusega leiavad kindlasti ennem kasutamist kui põlevkivi. Sellega seoses on neil, kes oskavad juba põlevkivi praegu kasutada, mõistlik põlevkivi kohe kasutada. Tulevikus pole seda tõenäoliselt mõtet hoida. No Eestis, ma arvan, on püha graal see, et rohkem õli, rohkem elektrit. Me oleme leidnud lahenduse, kuidas lahendada vastuolu selle suureneva õlitootmise ja väheneva elektritootmise vahel, sest tihtipeale on mureks see, et kui me toodame kogu põlevkivist õli, siis kus me selle elektri saame. See lahendus, et tootes rohkem õli ja sellest õli retortgaasist tootes elektrit, ma arvan, on Eesti tingimustes väga-väga hea lahendus ja see ka maksimaalselt väärtustab põlevkivi. Globaalselt, ma arvan, püha graal on see, et erinevad tehnoloogiad, mis täna maailmas põlevkivil olemas on, tuleb kohandada siis uutele põlevkividele, kus täna veel põlevkivi kasutada. Ja siin kindlasti nii Eesti Energial kui ka teistel põlevkivienergeetika ettevõtetel on globaalse kasvupotentsiaal ja ma usun, et seda 100-aastast kogemust, mis Eestis on, tuleks kindlasti ka mujal ära kasutada.